igihe kimwe Imana yavuganye nanje, niyo munsi wa mbere ivugana nanje iby'uburongozi, nari umunyeshuri kandi nico gihe Imana yagira impe uburongozi bwa fraternité. Ajya fraternité je ndayubaha kandi ndayikunda. Abayikengera ni kubera ubutamenya, musi woyimenya uko Imana yibona nawe woyikunda. Murabe rero, jewe nari mfise abantu nk'aba twategerezwa kujana mu rugendo. Murihangana ndabivuga uko vyari biri niko biri nyene. Jewe rero ico gihe nari ndabishoboye kwiruka, inyuma yacu kure hari inzoka yari kwiraza kugira ngo iturye. Inzoka nyene yari kwiraza kugira ngo iturye. Hanyuma jewe nari ndabishoboye kugenda kandi nkanyaruka, kandi narabona ko iyo nzoka itonshikira muri nyagiye. Hanyuma mugabo uraje nawe, Yesu ashimwe cyane. Hanyuma mugabo aba atujana, murabitahura yuko ntabahinduye abanyantege. Twari dufatanya amaboko. Shaka wasaba mumve hasi dusengera uwo. Ubumwe ntibuva mu bantu, buva ku Mana. Ico gituma ico dusaba ni igitangaza kiva mu ijuru, kandi Imana izobikoresha ibikomeye. Umuntu wese asengere fraternité yiwe, utayifise asengere kuyironka, kubera ubwo bumwe bw'ikivunga ntibubaho. Umwe wese ategerezwa kuronkaho abwaplikira, ategerezwa kuronkaho abubamwo. Turiko turajana uku, harimwo abo vyanka ko tujana binyarutse, ugaca umenga nobasiga, mugabo ngaca mbona ya nzoka iza guca ibarya. Nivyo vyatumye dufatana amaboko uku kugira ngo ntihagire uwusigara inyuma. Aleluya. Dufatanye uku twegere inyuma gato kugira turongere tuza kuza. Ure turakwegana kandi muri mwebwe harimo n'abawusiga, mugabo kubera ari jewe nari nabihawe ni jewe n'abakwega. Aleluya. Dufatanye uku ryari ibanga ryo kugira ngo ntihagire uw'inzoka iza kurya. Ndagusavye uvyakire mwana w'Imana. Umunyantegeye, umunyenkomezi, uwariwe wese muri twebwe, twagiye ntawe usigaye. Haleluya. Ica kabiri, tumeze nk'abagisengeye, uhaguruka Imana igukoresha kugira ngo abari kwa Farawo baveyo mu izina. Ica gatatu ni ukwizera. Wizera amaraso ya Yesu. Kandi nashaka gutumira abantu mutari bwakize kubw'ubuntu bw'Imana n'ubushobozi bwayo buhambaye, uduze ikiganza tugusengera ukize, nta soni biteye. Ingo nawe wizera amaraso ya Yesu, wakire pasika yiwawe ikubeko. Pasika itangurwa n'umunsi amaraso akubonekako. Nawe Imana iguha ubugingo budashira. Ntugire isoni, tuzi ikiganza wakire Yesu. Amen. Urakoze cyane. Tuza mwese, tuza neza, tuza gose, Yesu arabakiza. Amen. Tuza cyane, Yesu arabakiza. Yesu arakugirira neza. Yesu arakwitaho. Azoguha kudacikiriza urugendo mu nzira.
azoguha abagufata amaboko, azokurwanira intambara, nawe azoguhindura umufasha abandi. Nukiriko aravyumvira naze natuze ikiganza, batugije ibiganza, karibu Imana ibacira inzira aho namwe mubaha akayira bashike hano tubasengere. Nakira ubugingo budashira, uronke umunsi mukuru w'amahoro w'intsinzi y'Imana. Imana itsinde Satani ku buzima bwawe, Imana igutorokeshe agasho k'ibyaha. Karibu hano.